Imaynalla kashankichej? Noqa Anamanta Paolamanta parlarisaj. Uj p'unchay iskay warmi 15 karqa. Usqhaylla yachaywasiman chimparqorqanku. Chantapis taporqanku, paykuna rejsinakuyta munarqanku. Uj warmin Ana sutikun, ujnintaj Paola sutikun. Ana Sacabambamanta llajtapi tiyaporqa. Tatay Ansaldo karqa, mamantaj Clizamanta karqa. Paolamantaj tatay Colomimanta karqa. Tatay Chacopi llank'an, mamaytaj Atupi.